Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Имҩаԥысит Аԥсны апрокуратура хада аколлегиа аилатәара, еихшьаалоуп ҳазҭоу ашықәс фымзтәи аусура алҵшәақәа. Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет абыжьбатәи, аабатәи, ажәбатәи ааԥхьарақәа рдепутат Валериан Кобахьиа диижьҭеи 95 шықәса ҵит. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» 11 шықәса зхыҵуа Фридон Аҩӡыԥҳа лзы аԥара аизгара хацнаркит. Имҩаԥысит Аԥсны апрокуратура хада аколлегиа аилатәара, уи аҟны еихыршьаалеит ҳазҭоу ашықәс фымзтәи аусура алҵшәақәа. Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Даур Амычба иазгәеиҭеит, шықәсыбжак иалагӡан ашьаустә усқәа 324 шхацырку. Иҳәеит, зинда анаркотикатә маҭәашьарқәа реикәыршаразы ацәгьоурақәа 93 шәҟәы ишҭагалоу. Сынтәа фымз рыҩныҵҟа амҩа-транспорт машәырқәа раан иҭахеит 20-ҩык ауааԥсыра. Иааидкыланы азинхьчаратә усбарҭақәа шықәсыбжак ала шәҟәы иҭаргалеит ацәгьоурақәа 284. Даур Амычба убасгьы иҳәеит, аӡбарҭақәа рҟны апрокурорцәа алархәны ашьауӷатә усқәа 184 ишрыхәаԥшыз. Апрокурор иажәақәа рыла, сынтәа шықәсыбжак иалагӡан зықәра намӡац хҩык ацәгьоурақәа ҟарҵеит. Апрокуратура аусбарҭақәа рышҟа инашьҭын арзаҳалқәеи адҵаалақәеи 79. Даур Амычба иазгәеиҭеит апрокуратура аусзуҩцәа азакәанԥҵара аганахьала аилагарақәа 101 шышьақәдыргылаз. Аколлегиа аилатәара еихшьаало апрокурор хада Адгәыр Агрба апрокуратура аусзуҩцәа рнапы ианиҵеит амҩа-транспорт машәырқәеи анаркотикатә маҭәашьарқәа реикәыршареи раԥырҟәҟәаара азҵаара ахылаԥшра дырӷәӷәарц. Имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби аекологика аинститут адиректор Роман Дбари реиԥылара. Уаҟа иазгәаҭан аҵыхәтәантәи аамҭазы аиҳабыра реилазаара ашҟа Аԥсны араионқәа рҟнытә ашәҟәқәа шаарышьҭуа ауааԥсыра адгьыл рыҭаразы, уи азин ахьыҟам аҭыԥқәа арбаны ахәҭакахьала Мысра азааигәара. Александр Анқәаб инаҵшьны иҳәеит, арҭ аҭыԥқәа рҿы анхамҩатә усурақәа рымҩаԥгара мап шацәктәу, еиҳаракгьы Мысратәи ахәқәа рҿы. Аԥыза-министр аекологика аинститут иадиҵеит ари апроблема азы ашәҟәы еиқәдыршәарц. Гәылрыԥшь араион аҟны рыԥсахра иалагеит агәамсҭа арыԥсоз иажәыз аконтейнерқәа. Иахьазы иаахәаны иааргахьеит аконтейнерқәа 40. Иажәыз рыԥсахра зыхҟьаз иаркымыз аконтейнерқәа арахә рҭаланы агәам ахьырфоз ауп. Аҿыцқәа зегьы злауркуа ахҩақәа рымоуп. Гәылрыԥшь араион анхарҭа-коммуналтә нхамҩа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷҟьебиа излеиҳәаз ала, дара рхы иадырхәоит Гагреи Афони Аҟәеи ирымоу аԥышәа. Арҭ ақалақьқәа рҿы игылоу аконтейнерқәа аркуп, убри иабзоураны адәахьы агәам каҳаӡом. Ҭемыр Наҷҟьебиа убасгьы иҳәеит, агәам есымша ишықәырго, аха дара зларго амашьынақәа ажәхьеит, убри инамаданы араион анапхгара ргәы иҭоуп ҳаамҭазтәи атехника ҷыда аахәара. Апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ, Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩы, Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет абыжьбатәи, аабатәи, ажәбатәи ааԥхьарақәа рдепутат Валериан Осман-иԥа Кобахьиа диижьҭеи 95 шықәса ҵит сынтәа. Иара аԥсуа жәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥш дазхәыцуан. Валериан Осман-иԥа инысымҩа иазкны ашәҟәы ҭлыжьит апрофессор, ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. Уи аӡыргара мҩаԥысит Аҟәа. Валериан Кобахьиа игәалашәара иазкыз ахәылԥаз иалахәын аполитикатәи, ауаажәларратәи усзуҩцәа, иара убасгьы Валериан Осман-иԥа ибзиан дыздыруаз иҩызцәа, ихшара, иҭынхацәа. Екатерина Бибиаԥҳа 2010 шықәса рзы анапы алыркит Валериан Кобахьиа иазкыз ашәҟәы аҭыжьра. Еизган имаҷымкәа аматериал, аха иахьа уажәраанӡагьы уи аҭыжьра залмыршахеит. Ашәҟәы аӡыргараҿы иқәгылаз ауаажәларратәи аполитикатәи аусзуҩ Виачеслав Цыгәба иҳәеит, Валериан Кобахьиа иеиԥш иҟаз аполитик иԥшаара шуадаҩу. Иара хара дхәыцуан, аԥсуа жәлар рзы иуадаҩыз аамҭақәа рзы амҩа лаша дирбон. Усҟантәи аамҭазы аус ицызуаз иахьа данаҳгәалашәо, ҳара ҳзы гәыдуроуп, иҳәоит Виачеслав Цыгәба. Валериан Осман-иԥа иахьа иԥсы ҭаны даҟазҭгьы, 95 шықәса ихыҵуан. Иԥсижьҭеигьы 30 шықәса ҵуеит, аха хашҭра иқәӡам, избан акәзар, иџьабаа рацәоуп, Аԥсны ианалукааша, аамҭа ҵит еицырдыруаз ауаҩы, иџьабаа рацәаз, 10 шықәса аус иуан Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩыс, даҽа 10 шықәса уи ашьҭахь аус иуан апрезидиум ахантәаҩыс. Изхысҳәааз, иџьабаа рацәоуп, иџьабаа ахәшьарагьы бзианы иаҭеит. Зегь рыла, напхгаҩык иаҳасабала, еиҿкааҩык иаҳасабала, илшаз рацәаӡоуп. Уи аамҭазы Лакоба ихаан Аԥсны Ленин иорден ранашьан, Валериан Османович аус аниуаз аамҭазы, Октиабрская револиуциа ҳәа иҟоу аорден ранашьан. Апартиа Аԥснытәи аобласт акомитет актәи амаӡаныҟәгаҩ, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахантәаҩы, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет абыжьбатәи, аабатәи, 10-тәи ааԥхьарақәа рдепутат Валериан Осман-иԥа изкны ашәҟәы аҩра аҭакԥхықәра дуун, илҳәоит ашәҟәы автор Екатерина Бебиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит иҭаацәа ашәҟәы аҭыжьра ахаҵгылара шарҭаз. Валериан Кобахьиа-иԥа Беслан иҳәоит, ашәҟәы иагқәаз рҽеины иахьҭыжьу аҭаацәа рзы ишгәадуроу. А вот написана она была в 2010 году, но по каким-то разным причинам нам не удалось тогда её опубликовать. И, может быть, это было такое божье провидение, потому что книга была на самом деле сырая, не до конца готовая. Я не готов судить, насколько она сейчас получилась. Это уже будут судить люди, которые прочитают её. Но мне она понравилась. Во всяком случае, я своё мнение могу сказать, что мне понравилось. И вот здесь большой труд вложен Екатериной Георгиевной Бебия. Мы вместе с ней вот всё это время, так сказать, готовили эти материалы, искали возможности, где и как это всё осуществить. Ну, в итоге всё вот то, что получилось, вы видите. Валериан Кобахьиа илагала атәы алацәажәара уадаҩуп, иара еснагь аԥсуа ҿар рааӡара дазҿлымҳан, анапхгара аҭарахьгьы инаигоз аԥсуа ҷкәынцәа ракәын. Ашәҟәы автор Екатерина Бебиаԥҳа илҳәоит лара лзы аҭакԥхықәра ду шацыз ас еиԥш иҟоу ауаҩы изкны ашәҟәы аҭыжьра. Валериан Осман-иԥа Кобахьиа, ари иеицырдыруаз, 40 шықәса инарзынаԥшуа, Аԥсны Ахадара аҟны аус зуаз, абас еиԥш иҟаз азалқәа рҟны аӷьараҳәа ицәажәоз, згәаҭа иҭаз, зҿы иазырҳәоз, акы иамыхәаԥшуаз апатриот нага иакәын. 2009 шықәса рзыҳәан Беслан Валериан-иԥаи сареи ҳалан убыс еиԥш иҟаз гәыԥк, Тарас Мирон-иԥа Шамба напхгара зиҭоз Тунистәи ҳныҟәарақәа. Абраҟа ауп Беслани сареи иаҳа ҳаизааигәаны ҳаицәажәаратә аҭагылазаашьа ахьҳауз, сара иасҳәеит абас еиԥш ажәабжь: сархив аҟны исымоуп уаб асессиа ду аҟны, ажәбатәи асессиа аҟны данықәгылозтәи ицәажәара, арадио иазсырхиоз ҳәа. Абри иахылҿиааит настәи ҳусқәа. Тарас Мирон-иԥа Шамба ари ианаҳа, иҩтәуп абри изыҳәан ашәҟәы, иаԥҵатәуп абри изыҳәан афильм. Абас иҳәеит Тарас Мирон-иԥа, иара иоуп ҳара абрахь ҳазхьазырԥшыз. Иахьа ишәку ашәҟәы аԥхьа, 20 шықәса раԥхьа изыҩхьаз иоуп Тарас Мирон-иԥа Шамба. Агәалашәаратә хәылԥаз аҿы иқәгылоз, иззааҭгылоз ахҭысқәа рацәан. Дара ирҳәон Валериан Кобахьиеи Борис Адлеибеи аԥсуа жәлар ԥхьаҟа изгоз ракәны ишыҟаз, ирылдыршазгьы шырацәоу. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа рҭыжьра, агәалашәаратә хәылԥазқәа рымҩаԥгара еиҵагылоу аҿар рзы иааӡагоуп, рҳәон дара. 67 шықәса уи аԥхьагьы, 67 шықәса ишәаҳахьеит мчыбжьык ажәлар хәыҷы-ду зегьы, аусҳәарҭақәа ркны Аҟәа иааны итәан, ашьҭахь, мчыбжьык ашьҭахь аделегациа алхны Москва ааира шьҭын ибеит. Изхысҳәаауа, знык, ҩынтә афилармониа аҿы дааит, аиҳабыра ицны дааит, ажәлар драцәажәеит, ас иҳәеит, арс иҳәеит, нас иргәы, иргәалоу рыцеиҩишон ҳәа аҭахым ҩныҵҟала, аха аамҭа ҽакын, аиҳабыра усҟан асовет ҳәынҭқарра ӷәӷәан. Изхысҳәаауа, иара ажәлар дшырзааигәаз имҩашьо убра данцәажәозгьы ус аан. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз идырбан Валериан Кобахьиа иазкыз Екатерина Бибиаԥҳа иаԥылҵахьаз ателедырраҭара. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зегьы ҳаидгылароуп. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11 шықәса зхыҵуа Фридона Аҩӡыԥҳа лзы аԥара аизгара хацнаркит. Аӡӷаб иҵароу алимфобласттә ашьашкәакәара адиагноз лзықәгылоуп. Лара уажәы Израиль дыҟоуп, зыхә ҳараку ахәышәтәра дахысыр ауп. Уи азы 25 800 000 мааҭ аԥара еизгатәуп. Театр для меня — это всё, это вся моя жизнь. Я мечтаю больше всего стать актрисой театра и кино. 11 шықәса зхыҵуа, аԥсҭазаара бзиа избо, еилҟьо, аԥхьаҟа актиор изанааҭ ала аихьӡара дуқәа раарԥшра гәазыҳәарас измоу Фридона уажәы аҳәаанырцә ахәышәтәра дахысуеит. Уаантәоуп авидео шҭалыҩуа. Ахәыҷы лгәы бзиан, акы даргәамҵуамызт. Агәҩара цәырызгаз лаҵарамзазы лассы-ласс лылҵра иалагаз ашәытақәа роуп. Аԥсны ашьа анарҭа, аҭакқәа ҽеимхеит, анаҩс Шәачаҟа ицеит. Уаҟа акыраамҭа иаанымхакәа Краснодарҟа ирышьҭит. Ԥхынгәымзазы ахәыҷы иҵароу алимфобласттә ашьашкәакәара адиагноз лзықәдыргылеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аӡӷаб лани лареи Израиль иҟоуп. В Краснодаре мы провели порядка двух недель. Там нам начали делать первый курс химиотерапии. Затем там мы пережили очень много всего страшного, ужасного. Ну, в плане состояния дочки оно постоянно ухудшалось, она там попала в реанимацию. Когда состояние дочки более-менее стабилизировалось, мы приняли решение выехать в Москву, в онкологический центр Блохина. Там нас госпитализировали, взяли все повторные анализы, подтвердили диагноз и продолжили лечение там уже. Мы сделали там весь первый курс химиотерапии, прошли. Но потом всё-таки мы, посовещавшись с мужем, приняли такое вот окончательное решение о том, что дальнейшее лечение мы всё-таки хотим проводить за границей, а именно в Израиле. Мы находимся в Израиле. Сейчас мы проходим второй курс химиотерапии. Затем нас ждёт три блока высокодозной химиотерапии, и затем нас ждёт трансплантация костного мозга. Фридона Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҟны атеатралтә студиа далгеит. Ахәыҷтәы спектакль «Чиполлино дзықәшәаз» ахҭысқәа аҟны ароль хада налыгӡеит. Аӡӷаб активла еиуеиԥшым арҿиаратә усмҩаԥгатәқәа дрылахәын, ашкол аҟны еиԥш ақалақьтә ныҳәақәа рҿгьы. Постоянно были в детстве какие-то постановки театральные, постоянно перед нами выступала, давала какие-то концерты. И всегда, сколько вот я её помню, она всегда говорила, что я стану актрисой, я буду выступать на сцене. И всегда говорила так в конце: «И я, народная артистка Абхазии Фридона Авицба». Вот на этот период, когда ей дали главную роль в спектакле, она была самым счастливым человеком. Просто вообще с поступлением в театральную студию её жизнь просто кардинально поменялась, она загорелась, она стала, ну, в общем, наполнена была очень этим всем, тем, что она попала в русский театр. Всегда с ними на связи, всегда с ними общается, они её поддерживают, и эта поддержка даёт ей прям вот силу, даёт ей уверенность. Это очень важно. Хочу вернуться поскорей домой и играть на сцене своего любимого русского театра. Фридона, скорее выздоравливай! Руслан тебя ждёт! Гәдоуҭа инхо аџьџьаҳәа хәҩык ахшара зааӡо Алан Аҩӡбеи Таиа Возԥҳаи рҭаацәара ҿырԥшыгас иааганы Аԥсныпресс ажурналистцәа аматериал аздырхиахьеит. Издыруадаз хара имгакәа ари аҭаацәара рыӡбахә дырҩегь, аха уажәазы агәамбзиара иахҟьаны ҳажәлар инарылыҩуеит ҳәа. Ахәыҷқәа рахьтә зегьы иреиҳабу Фридона Аҩӡԥҳа лыхәышәтәразы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара хацнаркит. Аӡӷаб Израиль ахәышәтәра дахысырц 25 800 000 мааҭ еизгатәуп. Ҳхысыз амчыбжь азоуп ҳа ҳахь аԥхьара анаарҵаз аҭаацәара. Дара иахьа уажәраанӡа ирылшоз ала иаҿын ахәшәтәра. Иара ан ишаҳзеиҭалҳәаз алагьы, нас абри аԥара еидаҳкыло, ари аԥара зегьы иаҭаху акәӡам, ԥыҭк дара ирылшоз ршәахьеит. ҳара иаҳзынхеит, нас иаанхаз уаҳа аамҭагь маҷны иҳамоуп, убри азыҳәан аҭаацәа еилыркааит дара ас ирласны ари аҩыза аԥара шырзеидымкыло рымацароуп. Ажәлар даара активла иақәҿырҭит, аҭел иаҳзасуеит, асоциалтә даҟьақәа рахь ирыҩуеит, дасу изларылшо ала иҳацхраар рҭахуп, нас ԥарала изҳамыцхраауазар, аинформациа еиҭарҳәоит, мана аҭыхымҭақәа рҭиуеит. Агәыҳалалратә кәалаԥқәа ҳа ҳфонд аҟынтәи иганы иргылан аԥара еидыркыларц иаҿуп. Аԥара ус изылшо аԥарала иаарышьҭуеит. Зегьы даара ацхыраара лырҭар рҭахуп. Аԥсуа жәлар ҳнапаҿы иҟоуп иахьа абри ахәыҷы ацхыраара лаҳҭарц. Ари аҩыза аԥара ду еидаҳкылахьеит. Иара уажәаԥхьагьы, иахьагьы иҳалшартә ҳаҟоуп абри аҩыза нас ацхыраара ахәыҷы лзыҟаҵара. Фридона лыцхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла аԥара хыԥхьаӡалара. Иаҳҳәап, инашәышьҭырц ажәа «добро» абри аҭел аномер ала 505050, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» 7735050 аҭел аномер ала. Пусть в мире царствует добро, в сердцах у всех живёт оно. И в этот светлый день счастливый пусть души будут всех красивы. Шәааи, зегь ҳаидгылан иааҳарԥшып агәыразра, Фридона лҽыхәышәтәны лыгәҭакқәа налыгӡартә еиԥш, излаҳалшо ала ацхыраара лаҳҭап. Как она сама говорит: «Мама, вы же без меня пропадёте». Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ҩаԥхьа ахәаԥшцәа рыргәырӷьара иазыхиоуп. Нанҳәа мза 7, 8 рзы аспектакль ҿыц «Антигона» апремиера ҟалоит, уажәазы ицоит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Включай. Абас ашьшьыҳәа аԥарда аатуеит. Асценаҿы иқәгылоу актиорцәа ракәзар, ацәа ӷәӷәа иаалҵызшәа иаразнак иааҿыхоит. Досу рҭыԥқәа ааныркылахьеит, ирыду арольқәа рыԥсаҭаҵара иазыхианы. Уажәшьҭа шәара абарҭ зегьы шәара ишәеибадырит. Шьҭа атрагедиа ахаҭахьы ҳаиасуеит. Уи иалагоит Едип иԥацәа Етиокли Полиники еиҿагылан ақалақь аҭӡамц аҟны еибашьны ианеибарԥс инаркны. Иаарласны атеатр абзиабаҩцәа идырбахоит аспектакль ҿыц «Антигона», афранцыз драматург Жан Ануи ипиесала. Аспектакль иахьатәи ҳаамҭа иақәшәоит, уи иаанарԥшуа рацәоуп. Араҟа еиҿагылоит зуалԥшьа назыгӡарц зҭаху аӡәгьы изымӡырҩуа, ахьыԥшымреи аиааиреи ирзықәԥо Антигонеи лаб иашьа, зхатә закәанқәа итҟәаны ирымоу, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалара иацу ауадаҩрақәа зыжәҩахыр иқәҵаны иаазго аҳ Креони. Уи деилагаҩын, дықьчарҳәаҩын. Уи ибзиаӡаны ибдыруеит бара. Уи сара дсашьан. Бери темп, сразу бери темп. Бара ибмаҳаӡеи игәарабжьарацыԥхьаӡа ицыжьыз азакәан ишаԥхьоз? Бара ибымбаӡеи ҩныцыԥхьаӡа аҭӡамцқәа зегьы шыԥхьаз убри азакәан зну ақьаадқәа рыла? Антигона аполитикатә хәмаррақәеи амцеи дырҿагылоит. Лара аҳ Креон изакәанԥҟа еилаганы лашьа аԥсахҩы иԥсыбаҩ анышә иалҭоит, уи дагьақәыӡуеит. Ас еиԥш аҳәатәхамҵа лроль анагӡара лыдуп Есма Шугьен-ԥҳа. Лара азакәанқәа рықәныҟәара лҭахӡам, лара нас диҿагылеит аҳ Креон лаб иашьа. Убри аҟынтә даараӡа нас дҳәатәхамҵоуп, лҟазшьақәеи асас ҟазшьақәеи нас еиқәшәоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха нас аарԥшра исзымариахеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтә нас уи избо ахәаԥшцәа роуп. Нас ҳаԥшуп, иҟало ҳбап, ахәаԥшцәа ишрыдыркыло. Даараӡагьы бзиа избеит сроль, дарбан актрисазаалакгьы лара ианлыдыркылалак, убри аҟынтә лара илтәхоит, бзиа илбоит. Ари аспектакль егьырҭ аспектакльқәа иреиԥшӡам. Избан акәзар, ара даҽа хәыцрак амоуп. Нас ахәмарра уаналагалак, усҟарагьы аспектакль аҿын уаныхәмаруа, уҽшьны ҳәагьы ухәмарӡом. Ара иаҳа иаҭахуп ахәыцра, убри аҟынтә, издыруам. Иаҳа аҭакԥхықәра ацуп, ааи. Аҳ Креон ироль наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аслан Анқәаб. Сфырхаҵеи сареи ҳахьеиԥшқәоу ыҟоуп, иҳәоит Аслан. Гәахәарыла исыдскылеит, хымԥада, актиор изыҳәан ароль хада акраҵанакуеит. Хымԥада, Аха ашәара ацуп, есымшааира ахаҿсахьа ҿыц аԥҵара, аҳ ихаҿсахьа, аҳәынҭқар ихаҿсахьоума, мамзаргьы иҵегьы лаҟәума, иҳаракума, иара аперсонаж зеиԥшроу акәымкәа, иара анагӡара актиор изыҳәан есқьынгьы иџьабаауп, хымԥада. Ари аҳәынҭқар ихаҿсахьоуп иаарԥшу, аха, ну, абри ауаҩы иеилкаараҿы иҟоу иаабац аҳәынҭқар аҳ ихаҿсахьа акәымкәа, ҽакала иаарԥшуп. Абри аҳак дџьбараны, ауаа зегьы ицәшәо, уицәымшәар ухы аахиҵәо ҳәа акәымкәа, иаҳа абри аполитика аҟны ахәыцра иаҳа излоу, абри азакәан аҭыжьраҟны азнеишьа. Убри абас даарԥшуп, убри аҟынтәи имариам ахаҿсахьа. Хаҭала иаҳҳәозар, шәфырхаҵеи шәареи ҟазшьала шәеиԥшума? Фырхаҵеи сареи ҳахьеиԥшқәа ыҟоуп. Уи ахы инаркны аҵыхәанӡа ҟазшьала ҳаиԥшуп ҳәа сызшәаҳәом, аха ҳахьеиԥшқәа ыҟоуп, аганқәак убри сыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Аспектакль режиссиорс дамоуп Урыстәылантәи ааԥхьара зҭаны иааргаз Викториа Печерникова. Лара длыцуп акостиумқәа рсахьаҭыхыҩ, асценограф Улиана Ериомина. Сара сзы абызшәа аганахьала ауадаҩра ыҟаӡам. Амилаҭтә театрқәа жәпакы рҿы аус зухьеит ҳәа азгәалҭеит Викториа. Я стараюсь по возможности учить абхазский сейчас, насколько могу. Тем более рядом со мной сидит Аслан Михайлович и помогает. И у меня подстрочник, то есть мы с ребятами разобрали весь текст, и на русском они понимают, что они говорят, и на абхазском они понимают. Мне кажется, что именно эти актёры идеально прям встраиваются в персонажей. У нас прям идеально разошлось ровно по персонажам и их характеры. Мне очень нравится в этом театре, потому что актёры горят, актёры хотят работать, актёры замечательные люди. Ари аспектакль аамҭа кьаҿк иалагӡаны иқәыргылоуп. Уи аус адырулоижьҭеи иҵуа мызк ауп, аха иаарласны ахәаԥшцәа рахь ицәыргахоит. Ас еиԥш атема залхыз иара адунеи зегьы ииашьашәалоу пиесоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Еныгь. Иара иҩымҭа абри Антигона, ишдыру еиԥш, асиужет аагоуп ажәытәтәи антикатә епохаан, ажәытә бырзен трагедиа зыҩлоз Софокл ҳәа захьӡу исиужет аҟынтәи. Убра ииԥсахқәаз даараӡа ирацәоуп. Софокл иҿы уа алахьынҵоуп зегь зыӡбо. Ажәытә нас анцәа ахаҵарақәа рҿы иҟаз, анцәа иаԥиҵаз, анцәа иӡбаз алахьынҵа уаҩ ԥсыӡ ахыԥаӡом ҳәа ауп ишыҟоу. Ари Ануи иҩымҭаҿы даараӡа иԥсахуп. Ауаҩы илшо рацәоуп. Ауаҩы алахьынҵа ахырԥара уадаҩуп, аха алахьынҵа арыцҳара аҟамлара, аҽацәыхьчара илшоит. Ауаҩшьрақәа роума, арыцҳарақәа роума рҿы ауаҩы игәмантә ҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьа, адоуҳатә ҭагылазаашьа иахырҟьаны илшоит абарҭ аԥсахрақәа. Аԥсҭазаара аиқәырхара акәу, мамзаргьы аҵыхәтәанынӡа аиаша ахьчара? Иалшома алахьынҵа аԥсахра? Илызхуада аԥсҭазаара амҩа? Ирацәоуп аспектакль зҭак ҟанаҵо азҵаарақәа. Иара хшыҩҵак иаазыркьаҿны ишәзеиҭаҳҳәеит, аха хымԥада блала ижәбар еиҳа ацәаныррақәа шәызцәырнагоит. Ус анакәха, нанҳәа мза 7 рзы апремиера шәҽахьышәыгӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжазы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауа қәыхәхәара лаҟәы. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 20% рҟынӡа. Амш иалагӡан аҳауа ԥхара ԥшьаала иҳаракхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 30 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ақәа леиӡом, ҭыԥқәак аҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы. Очамчыра Ҽаҽныла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 10 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 17 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 30 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа аԥшаласра маншәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа. Амшын азы аҟәандара 29 градус ыҟоуп, аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.